Papa Ani pe anak Serani so berapa? Papa Ani berapa kata? Anak Serani kalau di media sosial so banyak. Kalau depe real, depe real berapa ini? Depe real? Depe real belum ada. Oh. Kita dapat ide. Kita dapat ide mukbang di kobong. Iyo no, itu no, ngana barang mas kelapa, kong pindah-pindah tripod no. Itu tempat. Jauh dari air dang. Air dekat. Mar? Cuma air bersih atau? Cuma dia yang jauh. Oh iya sih. Harga rica murah karena di Minahasa banyak mulu rica-rica. Betul. Itu lebih laku. Jadi lebih enak bamakang kong dengar-dengar gibah. Ya hoi, Tommy Naesa Podcast bersama saya lagi Sweetly, host yang paling apa juga nih suka, bersama dengan co-host saya ada Yosi dan Edgar. Iya sih. Dan saat ini torang ada bersama-sama dengan Ketua Sinode. Papa Ani katu, Papa Ani. Eh, Papa Ani, nama asli sapa kote? Nama asli Agus Mandias. Agus. Agus Mandias. Oh iya. Mandias. Iyo. Nda pake B. Ya, nda. Bagus, tapi maksudnya. Jadi sekarang ini torang mau bahas tentang sakramen baptisan kudus. Kan Bapak Ani tuh. Jadi torang ini gar dapat pertanyaan kata dari apa? Dari sapa pe susunan ini? Jadi baru sekarang torang pake pertanyaan ada 71 pertanyaan. Torang mulai dari nomor 10. BAP ini no. Pertama, Papa Ani pe anak Serani so berapa? Papa Ani berapa kata? Anak Serani kalau di media sosial so banyak. Kalau depe real, depe real berapa ini? Depe real? Depe real belum ada. Oh. Iya. Depe real kan belum ada dah. Oh, so mo ganti bukan Papa Ani ini. Belum CD atau bagaimana? Maksudnya kan ada, tu lalu pernah ada tamang mo pangge mo ba apa dang? Mo ba jadi Papa Ani. Iyo. Cuma karena tak ada kegiatan jadi ta cancel. Oh, boleh begitu. Weh, so bilang boleh. Ada pendeta Jamara gitu, Bos. Cuma kan tu waktu itu so ada janjian tuh lebih dulu dengan apa. Oh. Jadi Iyo, kebanyakan begitu sih. Kebanyakan tu ja ba pilih dang jadi orang tua baptis to. Kurang kage-kage, kurang tainga. Kalau ngana berapa, Gar? Ngana pe anak Serani? Tiga, tiga. Baru tiga, ya? Baru tiga. Itu pun karena ngana kaya sebenarnya. Kaya itu relatif to. Dapa lia bagitu memang. Kaya relatif. Torang kaya akan iman, Pak. Betul, betul. Bukan akan materi to. Iyo. Iya, ribuan. Iyo. Dorang begitu to biasa to. Memang iyo sih, memang biasa begitu sih. Gimana tanya begitu dan kok ada anak Serani atau nda? Tanya dulu. Ada. Ada. Ada, ada berapa? Ada satu. Kiapa begitu? Kong gemim ngana pe anak Serani? Iyo, no gemim, no kiapa dang? Kiapa boleh dang? Iyo, Yos ini bukan gemim. Tanang tahu, yang penting boleh, no kata. Mar betul ini Yos boleh. Iyo, no. Kiapa tapi karakter apa jahat dang kita? Maksudnya kan orang kan beda kok, maksudnya orang jahat, kalau gereja lain kan, torang yang tahu to, kalau boleh bapak ba anak Gemim kok Yosi kok sebelum. Iyo, torang kan Oh, iyo. Gitu lah. Kong pindah. Hah? Iyo. Pindah. Jadi Papa Ani, Jadi Papa Ani seorang konten kreator di Facebook. Oh. Nah, gitu. Jadi nama Papa Ani ini muncul dari mana dang? Kong tiba-tiba so Papa Ani? Kalau mo cerita, awal kok kita dari apa tuh, dari platform yang hitam itu. Apa itu? TikTok. TikTok. Ah, TikTok. TikTok. Tok tok. Tok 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 tok. Mana nanti kok di sini apa nanti? Tok tok. Pas pertama kok ta pe nama Bungsu. Kan torang kita 13 bersaudara. 13 bersaudara. Kita paling bungsu, jadi ta se nama Bungsu. Itu nama. Oh. Kalau yang pertama kakak pertama berarti kan? Ada kakak. Pakai dong. Dua tuh pakai dua. Kalau nggak salah sama. Sudah. Gokong. Gokong. Kong kita cari-cari, kita Papa Ani ni rupa tau nda ada nama, kong ta search no di pencarian dang. Papa Ani nya ada. Oh, kompak. Kita ganti no. Oh, jadi di TikTok Papa Ani? Iyo, pertama kita di TikTok. Awalnya begitu. Iyo, di Berarti nama yang tu bungsu itu so banyak yang pake berarti sebenarnya. Bungsu. Kiapa nyanda ketua sinode, Papa Ani? Bungsu Papa Ani. Oh, kalau ketua sinode so banyak yang pake sekarang. Lagi Papa Ani bukan GMIM? Eh, Papa Ani kota bekerja di mana? Kalau kita keluarga besar GMIM. Kita dulu GMIM, cuma kita ini ja bamaso di GPdI. Oh, namut kita ini. Papa Ani, Papa Ani, kalau Oh, sama. Sama, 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 sama. Kita keluarga, ta pe ipar, ta pe kaka, penatua, mar nda dipermasalahkan sih. Bagus. Kalau pa torang pe keluarga dang. Terbuka dang, terbuka, iyo, betul. Ta pe tanta no Papa Ani itu. Oh, iyo. Iyo no. Iyo, kang. Iyo no. Jadi Papa Ani pe identitas sebenarnya itu kan, sebenarnya cuma for konten kan. Iyo. Depe awal mula Papa Ani ba konten, bagaimana Papa Ani? Kong sampe mo terbesit dang di pikiran, eh. Iyo. Nah, itu kok dimulai dari live di TikTok. Oh, iya. Oke. Kita ba live, kita dapa ide. Kita dapa ide mukbang di kobong. Makan-makan. Ini pertama kali. Mukbang apa itu dang waktu itu? Milu rebus, Goreng. Pisang rebus, apa lagi? Ubi rebus, pisang rebus, milu rebus, sayor kangkung rebus, kong dabu-dabu roa. Kalau mukbang berarti banyak dang. Banyak. Kan di saat itu terus masih live tuh. Di situ banyak no tu penonton. Di situ banyak tu penonton. Nah, di situ banyak orang ba-request. Ba-request, kita langsung bikin konten. Apa yang dorang request, kita bisa bikin konten. Oh, awalnya konten-konten mukbang berarti. Makan-makan dang. Makan-makan. Pertama kali. Cuma pertama kali itu langsung itu no katu, langsung ada antusias naik dang tu penonton. Karena mungkin sau di Manado baru kita so itu konten ba live ba mukbang kong di kobong. Oh, jadi mungkin ada karena ciri khas, kang. Itu no. Ada pe ciri khas. Berarti Pak Ani ja masa-masa, kang. Iyo. So pernah bikin apa? Pampis atau apa? Ah, konten baru-baru. Baru-baru. Oh, iyo. Baru-baru. Pampis. Kalu baru-baru abon. Iyo, abon. Gara-gara viral tadi. Pampis. Pampis sudah so pernah. Pampis so pernah, abon. Kalau bi santang, udah abon cakalang baru-baru. Mar itu pampis deng abon itu apa depe beda so, Pak Ani? Cuma beda nama atau beda depe? Ada tu orang ja bilang pampis itu abon. Begitu sebaliknya. Oh, begitu. Begitu. Berarti cuma kan masalah pemaknaan kwa itu kan. Iyo. Sama depe inti kwa sama. Itu kalau kita dang, kalau kita pe pemahaman, ta pe pandangan. Dengan kalau pampis, dia goreng dulu tu ikang, baru garo. Se garo deng saus. Oh. Kalau abon dia goreng satu kali dengan bumbu. Deng tu so alus-alus. So masak satu kali, kang. Kan abon dia lebih halus to. Abon Oh, boleh, boleh. Baru dapa baru lagi kita. Abon dia lebih halus. Ta kira itu pampis anjing. Kalau Khas pampis. Kalau itu lain cerita. Itu lain brand itu, brand. Itu brand, itu brand. Oh, begitu kan tu. Iyo, begitu. Soalnya kok lagi viral tuh itu. Kita lihat kok Pak Ani baru bermain-bermain TikTok, kong lewat terus itu. IG. Siapa? Om Buds kan? Oh, iya. Om Buds dengan Valen Rewa. Iyo, tentang itu. Senior, senior kan tuh. Kalau Pak Ani itu, pe tanggapan itu S3 marketing atau memang S4? Kalau kita sih, kalau ta pe tanggapan, karena kita belum, apa ya, ndak paham di hal-hal marketing, jadi kita no komen, dorang mo bilang S3 marketing atau apa segala rupa, itu kita kurang apa, memahami, kase pendapat dang. Iya, betul. Kage kong kita kase pendapat kong. Iya, betul. Soalnya dorang kan influencer to, fans beda deng torang kan, torang kan belum bisa dibilang influencer katu. Iyo. Toh, jadi ketika mungkin Papa Ani sabantar mo ba statement, kesannya akan memberatkan pada satu pihak mungkin. Iyo kan, tau jo. Kan dorang kan punya basis massa masing-masing, toh. Tau jo, kalau di TikTok semua sudah bagoreng kan itu. Yang penting kalau di medsos mo lihat salah tuh. Iyo. Salah sadiki. Salah cerita lagi. Goreng, goreng kan. Goreng. Doh, depe inti. Depe inti kong di Cakalang Manado punya. Iyo. Iyo, betul. Ah, itu komentar sepakat itu. Betul, toh. So, berapa tahun Papa Ani ba konten? Kita dari 2023. 23 ya? 25. 2 tahun. Cuma kita sempat ada tavakum, no, waktu kita ada taberangkat kok di apa namanya, Jakarta. Ada taberhenti no ba apa? Ba konten. Nah, Pa Ani kote pe konten-konten selain tadi kan mukbang, mo masa, mo masa. Pa Ani ja mo masa apa samua? Kalau kita lebih utama ke makanan khas Minahasa. Minahasa. Cuma kadang ada juga di so luar Minahasa dang. Western? Western ta belum. Belum ya. Cuma Modela jago western. Oh iya, western. Western. West, west, west. West, west, west. Western itu. Apa makanan apa yang Pa Ani belum sempat beking? Yang suka beking? Yang suka mo beking? Iyo. Yang belum? Yang belum ta beking. Nasi jaha. Belum itu. Dodol. Banyak sih. Itu belum pernah beking atau belum sempat ta konten? Belum pernah beking. Oh, memang belum pernah beking nasi jaha. Nanti sementara banyak tuh cerita di Suka mo beking, mar belum. Belum. Soalnya kok dia pe proses lumayan. Iyo, lumayan ribet. Iyo, dodol, nasi jaha. Nasi jaha. Tono dulu. Jadi dia mesti cari waktu katu, cari waktu satu hari lah. Pa Ani ja ba konten da tim? Cuma sendiri. Iyo no, itu no, ngana barang mas kelapa, bang pindah-pindah tripod no. Itu tuh Pa Ani. Itu salah satu kendala nggak, Man? Suruh clear. Kendala sih. Iya sih. Nanti collab deng tu orang lah. Boleh ya. Teman tu akan sesi. Nah, kita lagi tuh hobi mo masa, Pa Ani. Oh iya, iya sih, Jadi, pas no, collab tuh. Boleh. Dia tahu dia mo masa bikin nasi jaha, di lapas ke? Iya. Waktu itu kan 5 tahun tadi dalam tuh. Ngana rasa paling pakar Yos apa ngana mo biking? Ikan apa? Bebek rica-rica sih kita jago sekali. Bebek rica-rica ya. Apalagi kalau tu bebek da maling ya. Pa Ani tau biking bebek? Bebek so berapa kali? So berapa kali? Bagaimana kalau berikut tong biking konten Pa Ani versus Yosi? Boleh. Kalah, kalah. Yosi pe bebek rica-rica. Sebenarnya kok begini, kalau orang Minahasa rata-rata tau mo masa. Iyo kang. Apalagi laki-laki. Apa? Dorang nih mau ya expose. Iya, expose begitu. Sebenarnya torang ampa ini yang tau mo masa cuma torang dua nih rupanya. Ini dua ini nda talalu tau. Iya. Karena torang pe tugas cari doi, tong pe bini itu. Tuh kan, tuh. Oh, salah nih, salah. Tong pe bini itu bekerja. Setuju. Torang mulai berdebat itu. Ah, mar, ah, betul tuh. Kiapa dorang dua belum, kiapa dorang dua mo masa sandiri? Karena mungkin belum ada pasangan. Karena tugas pasangan ngoni so ambe. Sorry. Sorry. Tugas pasangan ngoni so ambe. Sayang, sorry. Eh, mar, Pa Ani, so ada Mama Ani? Mama Ani masih pencarian. Kalau OTW Mama Ani? Masih dalam pencarian. Dalam pencarian. Di sini ada ampa Papa Ani. Satu, dua, tiga, ampa. Ada OTW atau memang belum? Masih sementara. Oh, tu hari da baku dapa di lapangan. Sementara proses kan. Iya. Iyo. Jangan sama deng pina resa kasiang. Oke, Mas. Kalau tamang kan tuh banyak, no, tamang. Iya sih. Kalau teman perempuan banyak, eh. Itu antara Papa Ani yang masih membatasi atau memang belum dapat? Kalau kita so siap, cuma belum dapat orang yang tepat. Asik, so siap. Berarti so menunggu, siap. Menunggu memang yang dari Iyo, jelas. Tuhan. Torang laki-laki mesti cari perempuan yang tepat. Walaupun tak lama, iyo. Yang penting, oh, betul. Dapat yang tepat. Iyo, tapi tamang-tamang ya, so cere-cere. Yang penting kan tuh jangan terlalu lama. Iyo. Tapi tamang ada yang suka tiga kali, no. Iyo dong. Betul. Cewek atau cowok? Cewek. Aduh, cewek tuh. Aduh. Ini Papa Ani, Jos. Eh, Papa Ani jago memasak, eh. Kurang apa? Atletis tuh, eh. Atletis. Aduh, tuh, insecure sih ini Papa Ani pe otot itu. Kira-kira selama bakonten sampe saat ini dang, itu ide-ide itu ja muncul dari mana? Kalau ide kan kita fokus di makanan lokal. Makanan Minahasa atau Manado. Kadang kita ja tapikir bukang bagini. Ada orang ja ba request to pa kita. Ba request mo di dorang ba komentar di pa ta pe konten. Mo masa ini, mo masa challenge dang, eh. Atau kita di saat ta ba live dorang, "Fani, request kwa beking ini, beking ini, beking ini." Nah, jadi kita kadang kita ja itu no dorang pe request itu. Ikuti. Ah, kita ja ikuti. Ah, kadang nyanda no atu. Tapi ada request yang ekstrim. Misalnya. Aduh, banyak. Banyak. Cicak. Sama dia, cicak. Cicak, buaya. Itu kan paling ekstrim. Iya. Cicak. Cicak loh. Iya, cicak. Dorang kira ini kan konten kreator Thailand bikin cicak. Buaya loh. Cicak pe tampa kan di dinding tuh, masa cicak di rumping itu nggak bisa itu. Cicak pe tampa di dinding, bukan di rumping. So, nak war-war tuh. Thailand, Thailand ini. Bapak Anin sempat, oh, Iyos tuh biking cicak, sempat tatantang nggak begitu? Oh, kita bilang, sapa mo makang beta? Kita bilang begini, boleh mar ngoni sadia. Oh, betul. Tunggu, tunggu, mar Papa Ani mo makang. Papa Ani makang kalau biking. Kita kalau mo itu paling sadiki, kita makang mar sadiki. Oh. Mar, betul nggak sih kalau ini yang biking tong pe ikang-ikang enak? Dalam artian ikang ini kwa lauk toh. Depe bumbu. Bumbu Minahasa. Iya. Betul nggak itu? Betul, sepakat kita sih. Karena torang banyak depe rampa-rampa tuh. Iya kan, betul tuh. Sepakat kita sih. Sedangkan Yosi kalau so teto-teto kong bumbu RW kira ndak sadap. Masa Yosi bumbu RW? Torang dulu kan RW itu bumbu Yosi. Dia makan-makan orang. Eh, dulu dia makan-makan orang. Kanibal kan. Apapun makanannya, minumnya. Teh Botol Sosro. Tong bilang cap tikus, Teh Botol Sosro. Mar komang ni kopi pahit tuh. Pahit di kopi. Cuma mau mar. Iya sih. Papa Anis tuh mau bilang mar ndak enak tuh. Papa Ani cuma biasa minum cap tikus, ngoni. Aduh. Dan untuk pertanyaan prompter, coy, karena so mati ini, to ndak ja pake ini. Berarti kan Pak Ani so 2 tahun, kan? Bikin konten? Iyo. Iya. So jalan tiga. Kurang lebih lah. Depe kendala-kendala apa, Pak Ani? Kendala? Internet mati kah atau? Kendala kan kita bikin konten di kobong. Oh, iya. Toh? Bikin konten, kebanyakan bikin konten di kobong. Kalu ba ujang, kong kita suka bikin konten, pasti bikin di rumah. Oh, ujang. Iya. Cuaca, kang. Tetap mo masa itu. Iya, kalau kita suka bikin konten, mar kalau kita rasa malas bikin, istirahat, no. Oh, tetap ja rasa malas, iya, kang. Kadang ja datang, no, tu rasa malas. Tapi musti konsistensi tu. Tetap minimal satu minggu tiga atau empat kali lah. Empat kali. Oh, bikin konten satu minggu tiga, empat kali. Iya, iya, sekali. Lebe bagus satu minggu, pokoknya satu hari satu konten. Ini kalau kita dah. Padahal pe jauh le Papa Ani ja pikul tu aer tu dia, ta ja lia. Iyo. Oh, iya, iya. Ja pikul aer le. Ja pikul aer jauh. Iya, kita musti persiapkan, no. Jadi, misalkan besok tuh kita mau bikin konten, ini hari kita so musti persiapkan aer, kita musti bawa. Oh, iya, iya. Sudah, no. Papa Ani pe kobong memang musti jauh dari aer, dang. Aer dekat. Mar? Cuma aer bersih atau? Cuma dia yang jauh. Oh, iya sih. Aer kan tu dekat, cuma kita lebih suka bawa aer dari rumah. Supaya apa? Higienis atau apa pun? Entah sih. So, cuma kebiasaan. So jadi kebiasaan. Kebiasaan. Nah, pa kita pe kobong situ kan dekat tampa konten ada kandang ayam peternakan. Iya. Ayam betelur, di situ kan ada rumah orang bajaga situ toh. Di situ ada sumur bor. Kita so babilang, no, kalau mau apa tuh boleh baambe aer, dong kasi. Oh, dong kasi. Cuma kita Atau udah baancam, "Nda kasi ta mie ayam ini." Cuma kita so tabiasa dang, ya, ba aer dari rumah. Dari rumah. Oh, iya. Nah, kalau gitu. Kalau Pa Ani reken kong so ada meitua, mo taganggu tu kegiatan? Itu tinggal mo setel, eh? Bacerita. Asik. Komunikasikan, ya. Iya sih. Sama-sama bakonten, no? Iya. Berarti Bapak ini mesti cari tu jago makang, ya? Lebih bagus. Iya, betul kata lu, sama masak kan nggak makan. Mungkin tu Bapak ini ambil kundi cuma jami sadiki-sadiki. Aduh. So itu kan tu, kalau kita dang, sebagai laki-laki, yes. Asik. Dengar ini perempuan. Musti dapat perempuan yang support pa kita. Betul. Iya toh? Betul. Musti katu jago makang, so jago tadi. Iya. Nah, selain konten kreator makang, kita lagi kan ja perhatikan Papa Ani pe konten le sering lewat pa torang pe FYP kwa di Facebook, kang. Lewat di feed, kang. Kita lia Papa Ani aktif juga bertani, kang. Iya. Boleh di bidang itu, eh? Iya, apa bisa disebut juga petani? Ya, bisa. Bisa. Sama, Papa Ani, petani le, kawan. Petani, petani. So, berapa tahun geluti dunia pertanian? Kalau pertanian, kita baru. Baru, ya? Baru. Kita dari itu waktu corona 2019, 20. 2020. Waktu itu kan kita bekerja di Manado. Kita di pemerintahan, kong karena banyak off, banyak off, karena apa tuh? Covid. THL kan, THL toh? Iya, THL. Nda dapa pengurangan apa itu, Pak? Ada pengurangan. Oh, iya. Cuma karena waktu itu Covid kan, dorang dari pemerintah bilang jangan selalu bakumpul. Jadi, oh, iya, banyak off. Ada, nah, kita juga pembatasan. Banyak libur. Kong kita karena so tabiasa bekerja, nah, stres tuh kalau di rumah kong so tabiasa bekerja. Betul. Kita manfaatkan no kobong. Berarti so sekitar 4 tahun ya, kurang lebih. Nah, itu pertama kali kita ba tanam rica. Oh, rica. Oh. Itu tahun 2020. Itu kita masih belum tahu sama sekali. 2020. Memang belajar otodidak ini, Iya, otodidak. Kayak Edgar kok udah sekolah Singapura dia. Mar apa tuh? Australia. Daring. Kong 20, 21. Sudah taberhenti kita bakobong, kong pas kita so bakonten 2023. Nah, karena kita ja babiking konten di kobong, bamaso di kobong, kita manfaatkan begini itu. Karena so tabiar tu kobong. Nah, itu kobong sandiri ja olah? Iyo, kobong sandiri. Kong Agar? Orang pe kobong tu ja olah. Oh, bisnis kok dia, Pak Ani? Iya. Mar Pak Ani itu bakobong cuma for tanang sandiri atau memang for bisnis? Kalau kita for bisnis. Bisnis toh. Tanang skala besar lah. Nda terlalu besar sih, cuma Mar boleh 5.000 pohon itu, Pak Ani? Kalau mo tanam ka samua, 10.000 ada. Ih, banyak. Banyak. Cuma kita ja batanam 2.000-an, 3.000-an. Ih, banyak itu. Ini paling mengerti dia kan sementara rica toh. Kita le batanam rica kwa. Tiga mulsa. Tiga mulsa dia sekitaran berapa dia? Hampir 10.000. Iya, sampai begitu. Ih, memang gitu. Coba tu lawang dulu, sandiri, dua. No, itu. Harus olah sandiri. Jadi kita kwa dari tahun lalu, tahun lalu kita batanam toh. Batanam, tu mo maso Desember so mulai bapanen, kong kita se lanjut no. Nah, ini no. Apa yang membuat Pak Ani dang selain Covid dang, faktor Covid, mungkin kira-kira tertarik dang di dunia pertanian, apalagi khususnya rica tuh? Atau Pak Ani melihat situasi, kondisi saat ini, kebutuhan pasar, atau melihat ada peluang besar di sektor pertanian? Kalau kita pertama ada peluang. Oke. Iya, oke. Ada peluang. Memang mungkin setau orang lain mo apa ya, mo memandang sebelah mata ini profesi sebagai petani. Betul. Betul. Cuma kalau dia berhasil di situ, kala-kala gaji Judol. PNS. Oh, judol. Kalau dia fatal ya. Iyo, kalau dia fatal, fatal lagi, ya. Nah, selama ini pernah mengalami apa, kerugian? Selama ini nyanda. Mujur. Belum kan. Mujur. Itu bukan mujur. Mujur. Ya, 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 pernah. Mujur. Petani, Yos lebih mulai daripada dia tuh. Ya, petani lah, Yos. Petani baru. Oh, 20.000 pohon tara tanam, bukan sombong. Mar ngana kok pergaulan banyak deng hama tuh. Mar, tapi kalau Yosi bilang dang tadi ada faktor kerugian dang itu, yang torang nda bisa membendung itu sebenarnya faktor alam. Memang begitu. Memang itu yang torang nda bisa bendung, faktor alam. Betul, betul. Iyo, karena faktor alam. Tapi kalau dia faktor hama. Jadi eksternal dang to, yang bisa torang handle dang, ada depe mitigasi. Torang boleh bendung itu dengan obat-obat. Obat-obatan, ada insektisida. Kalau depe harga murah biar mo strom, cuman memang ya. Kalau alam kan tu ya. Kalau mungkin itu so yang sedikit torang mo bahas tentang harga, kang. Kiapa sampe banyak torang pe generasi atau orang-orang kurang tertarik dang? Harga rica murah karena di Minahasa banyak mulu rica-rica. Betul. Itu lebe laku. Jadi lebe enak bamakang kong dengar-dengar gibah dang. Enak kata, enak kata. Di Minahasa kan keunggulan itu barito, petani, barito. Iyo, barito. Mar orang Minahasa bilang to, nda enak bamakang kalau nya pedis. Iyo. Sebenarnya satu hal yang torang syukuri, Bens. Satu dua minggu yang lalu itu harga rica kan kita kan sering ikuti harga rica di Pulau Jawa juga to. Harga rica di Pulau Jawa itu 1 kilo sampe 18.000. Kalau di sini lebih normal. Itu masih di 30-an di Minahasa. Iyo dang. Kiapa di sana murah dang? Pertama beda kualitas. Oh iyo. Baru tingkat konsumsi kurang, kurang, produktivitas tinggi. Betul. Sedangkan torang di Sulawesi Utara, depe tingkat konsumtif tinggi, produktivitas itu menurun. Nah, itu yang kita bilang tadi, ketika ada gangguan alam dan faktor alam yang membuat depe tingkat produktivitas menurun dang. Itu yang akan membuat harga sabantar jadi tinggi. Iya sih, betul. Karena kebutuhan untuk orang sini. Iya, kebutuhan. Kebutuhan. Deng pisang coklat pake rica kok. Tambah le Bapak, tambah le. Bapak Ani sendiri ada treatment khusus atau ada perhitungan khusus nda ketika mo start batanam dang? Tetap ada perhitungan. Ada depe perhitungan bulan to? Iya, ada. Harus itu. Itu tu yang sama deng Yosi bilang tadi dang. Dia patah. Mungkin Yosi nda ada perhitungan karena doi basar to. Doi Bukang, bukang, bukan ada perhitungan, torang so perhitungan semua dari awal memang so sebalance mungkin, cuma karena memang faktor alam dengan itu. Berarti dari faktor alam. Karena kalau da rasa tu rica cuma 20.000 1 kilo itu. Oh, so memang memang di bawah sekali. Eh, kiapa dang itu waktu itu kong karena memang rica murah? Karena memang banyak sekali. Waktu itu ada rica juga dari Itu tahun 2000 berapa? Dari luar, dari Gorontalo udah masuk. Jadi memang banyak sekali waktu itu. Itu tahun 2000 berapa? 2022 saya itu. 2020, ah, iya. Memang murah sekali itu. Kalau misalnya dia ada 60.000, so kaya sekali kita kalau ada 60 1 kilo waktu itu. Iya, kang. Itu. Karena kan tu, iyo no, karena kan tu so hitung tu kalau misalnya torang tanam sekian begini, pasti depe omset torang dapat sekian begini. Nah, ini. Karena itu kan torang tetap namanya torang bertani, berani bertaruh. Betul. Toh? Oh, ambe risiko, ambe risiko. Tetap torang so pasti ada depe risiko. Usaha. Iyo, kan. Iya, betul. Walaupun dia nda tabale sama deng tu modal yang tu pertama. Semakin besar tu tingkat risiko yang torang ambe. Torang berani mo ambe. Karena itu no. Cuma kalau misalnya katu nda mo sama deng tu tong pe modal, tetap bersyukur karena ya memang cuma bagitu. Berarti sapa pun bisa patah, ya? Iyo. Sapa pun bisa. Budi kan dia nda batang rica, baru patah kan? Beda. Beda. Oh, beda. Iya, beda. Tapi brother itu beda. Beda. Baru betul tuh. Eh, kita tertarik ini. Pak Ani bilang kan tadi sempat di pemerintahan. Biar jo nyanda di ini, kita suka tanya ini. Pak Ani sebelumnya kerja apa di pemerintahan? Kita DPR. Oh, bukan. THL, Pak. Oh, buat THL. Iya, THL. Mar di Dinas Perhubungan. Oh, perhubungan. Iya. Mar selama ini belum berhubungan. Dalam sekali. Oh, Dishub. Dalam sekali. Dishub kan. Iya, atau LLAJ lah. LLAJ, iyo, LLAJ. Dishub kan itu dinas, Dishub, Dinas Perhubungan. Perhubungan. Iya, perhubungan. Iya, Dinas Perhubungan. Kalau dulu kan DLLAJ. Iyo. LLAJ apa waktu itu ya? Dinas Lalu Lintas dan Angkutan Jalan. Oh, iyo. DLLAJ. Biasa kalau udah sweeping gabungan itu kan. Berapa tahun itu sempat jadi LLAJ di kota atau kabupaten mana? Kota Manado, Kota Madya. Manado. Kota Manado. Aduh, baku musuh deng mikro-mikro paling ini. Jelas, jelas. Mo bagi dorang pe izin, kang. Iyo. Toh? Izin. Dorang pe KIR. KIR. Iya sih. Kita kerja di Dinas Perhubungan dari 2014 sampe 7 tahun kok kita. Tamat SMP dang. Sampai 2021 itu, kang. Iyo. Sampai 2021. Tamat SMP itu, Pak Ani. Lama, lumayan. Kalau di swasta so ada jabatan. 2014, Pak. Iyo, masih muda. Tata usaha di SMP. Berarti Pak Ani pengalaman dang di LLAJ. Iyo, pengalaman. Hal-hal apa yang mistis? Pernah dola oto nda ada sopir. Paling menarik Pak Ani pernah alami di LAJ. Hal yang paling menarik. Baku tumbu. Baku, hampir rasa-rasa bakalai dengan sopir-sopir mikro. Oh, emosi, ya. Emosi. Temperamen tapancing. Karena apa, Pak Ani? Kumabal. Oh. Nah, torang so tegor to kan, mo mikro atau plat hitam, kalu kan torang pe tugas yaitu tu kendaraan-kendaraan yang melanggar aturan ketika misalkan dorang parkir di tanda larangan, Oh, iyo, iyo, dorang musti tindak lanjuti, usir atau se kempes. Nah, di situ ya lihat. Tau-tau ada P to, kong garis bagini, cak, dong parkir situ lagi. Dong pikir itu mo make, dilarang mo make, padahal parkir, dilarang parkir. Dorang mo make akang, dorang mo bapuku, dia aman, dorang cuma menjalankan tugas dang. Itu no. Lama ya dari 2014? 7 tahun. Iya, 7 tahun. Masih pe kuliah itu. Iya, betul. Karena torang mengikuti peraturan pemerintah. Itu kan sesuai. Kalau ada kuliah, so dari S1 sampai S2 itu kan. Oh, kelar S2 itu. So STLR. Iya, so S2 itu. Omar itu kalau Pak Yosi cuma kelar S1. Iya, kalau mau tambah, torang mau tambah jadi STLR. Pak Ani, pengalaman yang mikro-mikro. Tatau sopir-sopir mikro sih, iyo, dorang jago mencari, mar kadang kan dorang kalau di jalan kan menyebalkan, to. Ada nda pengalaman yang sopir-sopir mikro Manado? Pengalaman. Dorang pe yang selalu dong ja langgar apa ke? Cuma parkir-parkir. Kalu dulu waktu kita masih bakerja, dorang istilah kwa, kalu torang pake ngetem. Ya, bamangkal. Oh, iya. Misalkan di muka Mantos 3, Mantos 1, nah, di situ, itu tuh bikin macet tuh. Bikin macet, torang musti usir pa dorang. Iyo sih. Kalu waktu itu taksi gelap masih kurang. Oh iyo, 2014. Iya. Masih kurang. Bukan belum ada, masih kurang. Itu kang yang biking-biking dapa binci kang di bertugas. Kadang katu serba salah kang. Iyo, cuma katu nyanda samua. Nyanda samua. Iyo, nyanda samua. Ada katu itu dengar-dengaran, iyo. Kalau kampus dang karena katu. Eh, kiapa tong so bahas itu kang? Bukan itu so tong bahas ini. Oh, bebas, kang. Bebas. Atau orang mau bahas tentang keadaan Indonesia saat ini di mana? Ada penasaran, Bapak ini pernah bikin suo-suo? Suo-suo apa itu, tengkawang? Sudah. Sudah. Biawak, biawak. Biawak, biawak. Cicak basar. Cicak basar. Kan nda maksud kalau apa ada babilang tuh. Saya itu udah tanya. Eh, Pak Ani ada bumbu rahasia atau bagaimana? Bumbu rahasianya ada selama kita ja bikin resep itu no. Misal ada itu kita mau. Misalkan tengkawang atau biawak, apa-apa semua tu bumbu-bumbu sedia? Kalau itu ada mau bikin apa dulu? Catat, eh. Kan boleh dia bumbu RW, boleh santang. Santang, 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 iyo. Santang kering itu lebih sadap. Santang kering, eh. Ori santang yang se lama kan supaya dia ta meresap. Ada biawak torang di sini. Mana? Perempuan kok. Nondong. Nondong. Kasar sekali dia itu. Kasar sekali. Biak kawati. Iyo, buaya. Buaya dia. Iyo. Berarti bumbu paling utama apa itu? Kalau nyanda ada itu, nda bisa ini, no. Kalu mo santang, biking santang atau Iyo. Yang biking enak, yang biking masakan apa saja, yang bumbu itu. Kunci bumbu deng depe bumbu yang harus paling ada, wajib ada toh. Kalau vetsin kan apa-apa tuh nda ada. Batang bawang. Batang bawang. Betul. Rampa-rampa. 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 Kita le sepakat itu. Batang bawang. Memang mesti ada itu. Mo di ba, Oh, iyo. Mo di ikang, mo di bebe, mo di apa, tetap batang bawang. Mo garo rica, mo garo kapala, mo garo. Kecuali bikin rica bakar. Tetap musti ada batang bawang. Itu wajib. Lapar sih. Apa juga, Pak Ani, misalkan tong bikin tengkawang tuh berarti batang bawang, apa le? Resep-resep ini, sapa tahu tanta-tanta bauni. Batang bawang, kukuru. Kukuru, pong-pong, sere, atau sarimbata. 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 Daun lemong. Daun lemong. Goraka. Kalau suka pake bawang merah, Oh, berarti kurang selera masing-masing. Iyo, kurang selera masing-masing. Ada katu tu orang coba beking, ada tu nda ja pake bawang merah, ada tu ja pake. Oh, iyo sih. Nah, Papa nih, so kurang lebih 3 tahun ini, so jalan 3 tahun berkarir di media sosial. Follower so lumayan banyak, kang? Followers hampir 100.000. So 100.000 sih. Pas tadi malam. Kalau Facebook 100.000 pas tadi malam. Kalau TikTok? Ini cakalang yang sena ini. Cakalang yang sena. Tetap mengambil depe hikmah, ya. Jadi, jangan mesti bahas cakalang, kan? Iya, cakalang. Kalau TikTok, so 100.000. Nah, bagaimana menjaga komunikasi dengan, atau interaksi dengan follower sampai sejauh ini? Atau mungkin misalnya ada kan tuh yang bakomen-komen negatif, toh, ada komen positif. Bagaimana dang menyikapi hal-hal begitu? Kalau kita pe konten ada yang suka pa kita, ada yang nyanda. Kong ada yang tu yang nda suka itu tu yang kontra, ada yang pro. Tetap lebih banyak yang dukung, yang pro pa kita. Nah, kalu tu yang nda dukung, kebanyakan ada tu yang ja bakomentar, so ja bahina. Oh, iyo dang. Oh, ada. Padahal Papa ini cuma babiking makang-makang, gitu. Iya. Ada tu nda suka, gitu. Anjingnya bagaimana? Pokoknya, pokoknya ada tu ja bakomen, ada tu langsung ja ba inbox bagitu. Oh, iya. Oh, inbox. Apa depe kata-kata yang terkasar atau yang Pernah kita satu kali, pertama jo kita babiking konten, orang Manado ini. Bukan orang luar. Pokoknya depe bahasa, bahasa Manado. "Eh, tole, percuma ngana biking konten. So banyak tu ja babiking konten bagini." Cuma kita abaikan. Mar, kita pe dalam hati, patah semangat. Mar kita, kita gas, iyo. Kita gas terus. Lebih banyak yang support pa kita, lebih banyak yang pro. Asik. Iya sih, iya sih. Mau di TikTok, mau di Facebook, tetap ada. Haters kok, haters. Iya sih, mar, samua pun ada begitu, toh. Ada, tetap ada. Nda dapa lacak dia, nda dapa kenal. Kalau kita kok tu bagitu. Akun-akun bodong kah atau memang ada tu asli? Akun asli. Ada. Kalau kita tu bagitu, pertama, kita tinggal mo lia, no, kalau dia so menyerang kita pe pribadi atau kita pe keluarga, kita boleh mo proses. Iya. Nah, cuma pernah kita ada tu memang su talebe, kita SS kong ta upload. Oh, iya. Ta upload. Cuma kebanyakan kita tegur aja abaikan. Mo baku ame orang begitu penting, iya. Penting. Aku memang so panas sekali, Sherlock jo no bilang babae. Deng Papa Ani kasiang pe bae-bae bagini, ada depe haters, apalagi DPR, kang, ya, Bos. Iya, nah, kira-kira Papa Ani planning ke depan akan terus bakonten, akan mo fokus cari pasangan, apakah itu mo lebe besar di pertanian? Planning ke depan, mungkin 2-3 tahun ke depan, ayo, rencana. Kalau kita project ke depan. Rencana mo, sebenarnya kok kita nya mo bilang dang. Karena kan torang pe rencana kita ja dengar dang, kita ja dengar orang-orang kata kalau torang pe rencana. Iya, betul. Cuma kita mo bilang, ya, kalau kita pe rencana ke depan, tentunya mo apa no, buka usaha dang. Oke, amin. Amin. Nggak usah rencana, sebenarnya harapan kok kayak gitu. Iyo, harapan. Harapan, toh. Hope. Ya, tunggu-tunggu jo no. Mo beking abon, mo beking abon cakalang, abon tuna, kan abon tuna boleh. Iyo, atau abon paniki boleh lagi. Abon cica. Abon cica. Atau rumah makang. Iya, iya. Atau kalau pertanian tetap musti ada. Iya. Musti. Iya, kan. Iya, musti itu. Karena kata orang tua memang dari pertanian, orang tua se besar, kata orang hasil dari pertanian. Sepakat, sepakat. Supaya le, torang pe generasi-generasi penerus aware dengan pertanian. Ternyata pertanian bisa menghidupkan sebenarnya. Yang penting torang tahu depe treat-treat, depe cara mengetreat dan itu semua begitu. Bersyukurlah ada orang tua begitu, kang. Karena banyak juga anak-anak bukan dari hasil tani toh, hasil bingo-bingo, makanya judol. Lalu juga, so kurang lebih 40 menit torang pe cerita. Kata-kata for haters selama ini. Kata-kata for haters, terima kasih banyak. God bless you. Jadi bahan perbandingan toh. Tanpa ngoni, Nda mo sampe bagini kita. Jadi karena ngoni pe hujatan. Iyo. Ngoni mo se patah semangat, jadi lebe bijak kita. Nah, iyo, Kak. Jadi lebe bijaksana. Sedangkan di dunia nyata ada yang suka, apalagi di dunia maya. Iyo, Kak. Jadi itu, nah, kita kurang bapikir begitu. Mantap. Jadi makasih for Pa Ani. Jadi torang akhir-akhir ini so konten kreator kan, tong bilang pertama PNA, PNA Resa. PNA Resa to, yang dapa-dapa hujat pa tong pe TikTok. Kong Budi, ini Papa Ani. Berikut sapa lagi, Pa Ani? Abon Cakalang torang. Pa Ani mo request. Sapa juga tu boleh torang panggil ini? Sapa? Tergantung dari tamang-tamang. Iyo, kang. Kalau torang membuka pintu yang selebar-lebarnya, siapa saja yang mau suka. Karena tadi bawa deng Papa Ani ada Tete Riko. Oh, Tete Riko boleh. Tete Riko atau Nervidi atau Manado Expression. Iyo, kang, orang-orang, kang. Jadi makasih Pa Ani yang so berbagi cerita, tong so tau Pa Ani pe nama asli, Pa Ani pe usaha, tong so tau pe rencana, tong so tau. Makasih banyak Pa Ani, sukses, sukses. Terima kasih banyak juga for kasih. Apa kata ini? Tomina Esa Project. Tomina Esa Project. Sukses selalu. Ih, sukses. Oke.